Jhâlânan. Lan jhâlânan, lan jhâlânan, adhu, alè', alè' ghulâ. Lan jhâlânan, adhu, lè', ka tana aèr. Mon è dhisa alè' sè bâdâ ghâbây. Lan jhâlânan ka. Yo. Lan jhâlânan. Ajhâlânan, adhu, dhu. Ponapa'a, yâ? Yo, Burawi, Lè'. Yunus kènè' ko' calon, Lè'. Andi' agrot, kaka', titisan lap-alap. Yo, titisan lap-alap. Kellar akarjâ, kaka', nangghâ' putri pari. Marzuki. Èpanyanyèya apa èpangèjhunga? Him. Ah, bhender, Maca. Anèko Alè' Yunus, Alè' Yunus. Calon karjâ. Oh, bilâ karjâ? Èngghi. Bilâ sè akarjâ'â Yunus? Eh? Bilâ sè akarjâ'â? Taon dâteng. Oh, taon dâteng. Èngghi. Èngghi, mandhâr tekka hajhât. Èngghi. Mandhâr pojhi, mandhâr tekka hajhât. Tekka hajhât. Tadâ' cocok. Sè towa, Ka'. Jâgâ madhâ nèko. Anèko hikmah èpanyanyèya. Èngghi. Laguna bâri' sè nyaman. Yuk, kita bergoyang bersama Hikmah dan Eda Kendil bersama Susi. Yuk, goyang bersama Hikmah Putri Family. Agoyang. Kainan, Lè'. Marzuki. Mas Yunus Buhari. Asik. Pak Ahyar, Ibu Sarani, karasakan. Adhi katarètan Sutomo, sè dhâri Baluto, sakalangkong, Laguna. Yuk, Sutomo, goyang. Yo, tarètan Atto ghânèka, Lè', ongghâ jhughân sè èpakè. Atto kumis beracun. Ayo joget, Mo, Sutomo. Ya, sore deh, Pak Wardi. Cek, cek. Asik. Asik. Kalènjiyâ, pon. 50 tanoro'a. Eka Karya, Pak Ahyar juga.